Allah. Biniyatil qabul wa tamami kulli sulin wa ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila ali baitihil kiram wa sahabal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa dhurriyyatina wa qarabatina wa jiranina wa dhil huquqi alaina ajma'in. Thumma ila jami'i ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat bi anna Allah taghashshahum bir rahmah wal maghfirah wa ya'li darajatihim fid dunya wal akhirah wa yadkhiluna wa iyyakum al-jannata bighairi hisab wa ila ma nawa bihi salafuna salih ila hadratin nabi wa alin nabi wa bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari sama-sama seperti biasa kita mulai muzakarah kita dengan niat Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wal-ifadata wal-istifadah wal-dhikra wat-tadhkira lillahi ta'ala. Niat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sebelumnya ba'da idnakum, ulun mohon izin kalau ada yang hadir di sini karena melihat ada pengumuman di Facebook. Sebenarnya sore ini insya Allah akan diisi oleh Profesor Dr. Habib Basim bin Ahmad Al-Attas. Akan tetapi karena ada sesuatu hal yang mengharuskan sidin langsung ke Banjarmasin, jadi ulun minta halal minta redha apabila ada para asatid, ulun minta izin untuk mengisi. Niatan seperti para ulama bahari, idza wujidal ma batalat tayammum. Apabila ada air gesan beudu, maka tayammum batal kadesah. Akan tetapi karena airnya kadada, yaitu Habib Sidin berhalangan hadir, maka batayammum mai kita daripada kada beribadah sama sekali. Artinya nang pasir barang, debu barang nang dipakai. Kalau airnya kadada, kalau misalnya airnya ada, maka kita pakai air. Itu niatan ulama bahari, dan kita tafaul meskipun tentunya derajat zaman kita bisa saja berbeda dengan derajat ulama-ulama zaman bahari. Jadi ulun minta halal minta redha apabila ada jamaah yang niatannya hendak mendengar ceramah Habib Basim bin Ahmad Al-Attas, akan tetapi karena sesuatu dan lain hal qaddarallah, Allah yang mentakdirkan, maka insyaallah ulun mohon izin ulun nang menggantiakan untuk jadwal sidin hari ini. Baik, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anhu wa anni radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin amin amin ya rabbal alamin. Qala radhiyallahu anhu wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain amin. Karena ulun sifatnya badal, tentu al badal laisa kal mubdal minhu. Kalau kita merujuk, kalau santri atau pernah belajar nahu, babnya babul hal. Kalau kita bukan pondokan mengartikan keadaan. Dalam babul hal itu ini kisah ajalah. Kalau di sini ada yang santri. Jadi al badal laisa kal mubdal minhu. Tentu yang menggantikan itu kada sama lawan orang yang diganti. Ini misalnya ada guru si A, karena sidin berhalangan maka santri sidin nang menggantikan. Tentu santri itu lain lawan guru. Tentu berbeda. Ini sesuai dengan kaidah yang terdapat dalam ilmu nahwu. Dan insya Allah materi yang ulun baca, ulun ambil dalam kitab Al-Akhlaqul Banin juz 2 karya Syekh Umar bin Ahmad Baroja. Jadi mohon maaf ulun kada menyambung kitab tauhid karena belum sempat mutolaah. Jadi ulun bacakan kitab Al-Akhlaqul Banin nang pagi tadi hanya mujakarah dengan santri-santri. Adapun tema yang ulun bacakan adalah tentang birrul walidaini. Qala Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Sampai situ nuktah muhimmahnya. Dan Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita berataan, alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, dan kepada kedua orang tua itu untuk berbuat baik. Untuk berbuat baik. Dan ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, birru abaakum tabirru abnaakum. Berbaktilah kalian kepada kedua orang tua, niscaya pasti, kalau kita belajar bahari, pasti niscaya tabirru abnaakum, pasti anak-anak kalian pun akan berbakti kepada kalian. Nah sekarang nuktah yang istilahnya itu kita memandang realitanya. Dalam kitab ini dijelaskan ada qisasun tatbiqiyatun, kisah nyata, fakta, realita, bagaimana para ulama, bagaimana para cucu Rasulullah contohnya berbakti itu kayak apa gerang. Kita terkadang berbuat baik jar, tapi berbuat baik itu sifatnya masih umum. Kayak apa gerang ulama bahari berbuat baik lawan kuitan. Kayak apa gerang para cucu Nabi berbuat baik kepada kuitan. Kayak apa gerang para kibarul ulama itu berbuat baik kepada kuitan. Nah dalam kitab ini Syekh Umar bin Ahmad Baroja menjelaskan, kana sayyiduna Aliun Zainul Abidina radhiyallahu anhu. Ada sebuah kisah nyata menceritakan tentang Sidi Ali Zainal Abidin, cicitnya Rasulullah, anak daripada Sayyiduna Husain, kathiral birri bi ummihi hatta qala lahu ba'du ashabihi. Bakti benar lawan umaknya, lawan kuitan bini
Mama Sidin liwar baktinya. Sampai-sampai berkata sahabat-sahabat Sidin, anta abarrun nasi bi ummik, pian ninang paling berbakti di antara banyaknya manusia. Nah, artinya kakawanan mengakui nih lawan Sidin, pian ni wahai Sidi Ali Zainal Abidin paling bakti sudah nang kami ketahui. Walimada ma naraka ta'kulu ma'aha. Lalu kenapa jar pertanyaan kami nih, pian tuh paling berbakti lawan kuitan. Kenapa pian itu kami kada pernah melihat pian itu makan beimbai kuitan. Kada pernah ajar. Pian ini orang yang paling berbakti lawan kuitan. Kami kada pernah melihat pian tuh makan beimbai lawan kuitan. Lalu Sidin menjawab, faqala na'am. Ya betul jar Sidin, aku kada pernah makan beimbai kuitan bini. Kenapa alasannya nih? Li'anni akhafu an tasbiqa yadi ila ta'amin qad sabaqa ilaihi ainaha wa azamat ala tanawulihi fa akuna qad aqaqtuha. Ternyata perhatian orang bahari itulah karena aku khawatir Jasidin ketika aku makan beimbai satalam misalnya atau bepiring-piring juga antas biqayadi ila ta'amin, kalau tadahulu aku menjumput ayam asam manis paha itu. Nah ini misalnya mama melelek ayam panggang, ayam asam manis, mama melihat nangarannya anak nih hendak kayak juga maambil paha itu, nah maambil paha ayam. Lalu si mama Sidin tadi hendak maambil paha ayam tadi. Jar Sidin, ulun khawatir kalau ulun ini maambil ayam tadi, padahal mama ulun sudah melelek dan hendak maambil, tapi tadahulu anak maambil nangarannya kuitan, namun tadahulu anak kira-kira nak ada apa-apa ambil nak, silakan makan. Silahkan makan. Akan tetapi Jasidin, fa akuna qad aqaqtuha, maka sungguh itu aku termasuk durhaka lawan kuitan. Nah liwarnya zaman bahari toh mahati akan benar perhatian kuitan. Sampai masalah makanan toh kada hendak maulah jengkel kuitan, jangan sampai tapalampang kuitan. Ini ngalih benar kita nih. Artinya amun dibandingkan ke kita banyak bahasa kitanya tacatuki kepala satu-satu. Nah ya amdah kana aku. Kenapa? Amun pintangan sini aja durhaka, maginnya lagi kada, maginnya lagi nguyak mama nih, maginnya lagi maginnya lagi. Maka itu kita sudah wantar aja. Amun sudah faqat aqaqtuha, ini alamat su'ul khatimah. Jadi hendak ma'amalakan mati su'ul khatimah, rancaki maulah kuitan sakit hati, hendak su'ul khatimah. Artinya nih, amun hendak su'ul khatimah, amun hendak husnul khatimah, kebalikannya. Tapi ngalih benar. Kawakah kita hidup umur 50 tahun 60 tahun kada pernah misalnya melawan kuitan, adakah? Kuitan hendak A, kita hendak B, adakah pernah? Nah ini nang ngalihnya. Ini contoh daripada Sayyiduna Ali Zainal Abidin mencontohkan bentuk durhaka. Ternyata hal yang kita anggap kada terpikir aku gitu bahwa itu durhaka. Itu satu contoh. Yang kedua, ada lagi kisah. Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah hahuna gulamun qad ihtudir. Ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah memberikan sebuah informasi, ya Rasul, di kampung kami ada seorang laki-laki lagi sakaratul maut. Artinya parak sudah meninggal.
Lalu ujar Rasulullah, yuqalu lahu, qul la ilaha illallah. Lajari bimbing. Coba paraki telinganya. La ilaha illallah. Lalu menjawab nang si beelang ke wadah Rasulullah tadi. Fala yastati'u ayyaqulaha. Kada mau Rasulullah kada mau pian dilajari, sudah tuhuk melajari la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Qala, lalu berkata Nabi, alaisa kana yaquluha fi hali hayatih. Bukankah inya itu waktu hidup rancak aja kalau la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka rajin aja mau ucapakan la ilaha illallah nih. Saban bawirid misalnya, saban bajikir. Qalu bala, inggih pun wahai baginda Nabi. Qala fama mana'ahu minha 'inda mautih. Lalu apa gerangan ujar Rasulullah nih? Apa tadi nang maolah inya terhalang hendak mengucap, keluk lidahnya itu hendak mengucap la ilaha illallah. Kan apa tadi? Nangarannya Nabi saking sayangnya lawan umat tadi. Qala fanahadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahatna ma'ahu. Lalu bangkit Rasulullah bersiap-siap hendak, ayo kita jenguk, kita datangi. Kayak apa gerang? Nang pemuda tadi, seorang laki-laki tersebut kenapa? Apa hal tadi? Dan kami pun ujar para sahabat berangkat umpat Nabi. Hatta atainal gulam, sampai kami datang kepada pemuda tersebut. Faqala ya gulam, qul. Lalu Nabi langsung membimbing. Nabi kada gegampangan lah. Nabi sayyidul khalqi ajmain. Baginda Nabi langsung membimbing. Wahai anak laki-laki, wahai seorang laki-laki, qul la ilaha illallah. Katakan, ayo kasih la ilaha illallah. Nabi ini hendak benar. Kenapa? Jangan sampai seikung pun umat sidin itu masuk neraka. Amun kada mau mengucapkan la ilaha illallah, alamat su'ul khatimah. Lalu ya gulam, qul la ilaha illallah. Faqala la astati'u an aqulah. Nah menjawab sidin, seorang laki-laki tadi menjawab, ulun kada bisa Rasulullah mengucapkan. Nah panjangan mana mengucapkan ulun kada bisa Rasulullah mengucapkannya dibanding mengucapkan la ilaha illallah. Tapi pas Nabi memandiri waktu sakarat, ulun kada bisa Rasulullah. Kenapakah lah keluk lidah ni model tetahan ta. Kayak kita juga hendak kayak berucap orang koma ta, hendak kayak berucap tapi nah kada kuasa lagi, kada kawa lagi menggerakkan. Qala walima, sampat saja bapak pandiran lawan Nabi. Kenapa? Ujar Nabi, kenapa? Qala bi'aquqi walidati. Sadar ternyata laki-laki ini karena ulun ya Rasulullah durhaka lawan mama ulun. Nah tahu kesalahan tadi. Uquqi walidati. Qala ahayyatun hiya. Apakah sidin masih hidup? Qala na'am. Ya, betul Rasulullah, sidin masih hidup. Qala ahdiruha. Ayo kiawakan mama sidin, kiawakan. Fahadarat. Lalu datang si mama sidin tadi. Faqala ara'aiti law anna naran ujjijat faqila laki illam tashfa'i lahu qad qadafnahu fi hadhihi an-nar. Ucil, ini anak pian jelas sakaratul maut. Nah kami bimbing mengucapkan la ilaha illallah, kada mau jelena. Nah bagaimana menurut pian cil? Para sahabat kumpulakan kayu, gasan dibakar. Kumpulakan kayu, nyalakan api. Nah cil, ada api menyala cil. Ada kayu dibakar, sudah apinya menyala misalnya. Bagaimana menurut pian cil? Anak pian yang masih hidup ini nak kami bakar hidup-hidup. Ini anak pian yang masih di pembaringan hendak sakarat ini nah.
kami lemparkan tunaka ke balaman api kayu nang terbakar itu. Melihat itu, ini cilai apabila pian kada hendak memaafkan anak pian ini. Lebih baik pian melihat anak pian terbakar di sini daripada melihat anak pian terbakar di api neraka. Nengarannya kuitan, amun sudah meninggal kada tahu lagi kisahnya kuitan. Tahu kada anak misalnya terbakar atau kadanya disiksa atau kadanya di dalam kubur kada tahu. Coba tapi amun melihat anak dianggung orang dibawa dibakar hidup-hidup, kadalah kuitan umma itu. Oh jangan anakku jangan. Nah saking rasa syafaqahnya itu pasti muncul. Pintarnya Nabi tah, strategi Nabi hendak menyuruh kuitan bini si pemuda tadi supaya ayo cil ampuni maaf ya kan, relakan pian hendak ka anak pian masuk neraka. Amun pian hendak kalau ka itu nah sebelum itu lihatakan pian anak pian dibakar bujur-bujur dibakar hidup-hidup, purun kah pian, tega kah pian? Buat nyata aja, insya Allah kuitan manapun kada mungkin tega melihat anaknya kasakitan. Tolong maulah kada. Jadi ujar Rasulullah, kata baginda Nabi, ini strategi Nabi lah. Jadi di sini kita dapat melihat kepintaran baginda Nabi, bagaimana cara sidin menasehati dengan cara yang secara tidak langsung menggugah perasaan umat, menggugah perasaan kuitan. Lalu qalat idan kuntu asfa'u lahu, kalau ka itu ulun kada hendak melihat anak ulun kesakitan dibakar hidup-hidup. Kalau ka itu inggih ya Rasulullah, ulun maapakan, ulun ridho lawan anak ulun. Faqalat Allahumma inni ushiduka wa ushidu rasulaka anni qad raditu an ibni. Maka berkatalah si umat tadi, ya Allah, ulun bersaksi dengan nama pian dan Rasulullah di hadapan ulun hadir bahwasanya ulun ridho lawan anak ulun, memaafkan lawan anak ulun. Faqala ya gulam, situ sini pian, ya gulam, ujar baginda Nabi, qul la ilaha illallah. Faqala, lalu berkata seorang laki-laki tadi, la ilaha illallah, manyamannya meninggal akhir hayat dengan mengucapkan la ilaha illallah. Ini untung benar sahabatnya. Kenapa? Kebetulan bukan kebetulan, memang sudah ditakdirkan Allah nang membimbing Rasulullah, nang mencariakan solusinya Rasulullah. Nah kalau pang kita mudah-mudahan jangan sampai kayak ini. Artinya apa? Kita kan yang namanya sebagai anak tuh pasti ya merasa sudah kada sedikit banyak jar kuitan ini jar kita B, jar kuitan ini jar kita C, jar kuitan ini jar kita D. Adakah kita merasa kada pernah tapalampang lawan kuitan, dan kita kada tahu di antara nang kita pelampangi itu ternyata menyebabkan termasuk dalam kategori uququl walidaini. Lalu berkata baginda Nabi, mendengar umat Nabi la ilaha illallah. Lalu apa ujar Nabi? Alhamdulillahilladzi anqadahu bi minan nar. Segala puji bagi Allah yang menyelamatkan satu daripada umat ulun ini, nah sebab ulun ya Allah daripada api neraka. Nah artinya alamat kada mengucapkan la ilaha illallah neraka. Fata'ammal ayyuhal waladul mahbub, maka wahai anakku sayang. Nah ujar musannif nih menjelaskan, menghitop kepada kita berataan, wahai anakku sayang, hadhil qissah ta'lam, kisah ini sudah aja kita sudah tahu, anna uquqal walidaini sababun lisu'il khatimati, bahwasanya perkara durhaka itu bukan perkara yang ringan, yaitu menyebabkan su'ul khatimah. Wa fil hadis salasatun la yanfa'u ma'ahunna amalun, 3 hal
meskipun amal perbuatan orangnya pak ibadah benar, mengaji iya, hafal Quran iya, ini misalnya adalah tahajudnya iya, akan tetapi 3 hal ini pernah ia lakukan dan kada sempat bertaubat. Yang pertama asyirku billah, syirik kepada Allah. Yang kedua wa'uququl walidaini, yang kedua durhaka kepada kedua orang tua. Yang ketiga lari dari medan perang. Ada lagi kisah, kana Haywah ibnu Syuraihin barran bi ummih. Ada seorang ulama, ini bukan sekadar ulama, tokoh ulama besar, nama Sayyidina Haywah bin Syuraih, barran bi ummih, orangnya bakti lawan kuitan, wala yukhalifu kalamaha abadan, dan tidak pernah mempelampangi kalamaha abadan, pandir kuitan inggih pun. Wa kana min kibaril ulama, sidin ini termasuk ulama besar. Anggap misalnya lah Syekh Ali Jum'ah atau Habib Umar bin Hafid atau ulama-ulama besar lainnya. Walahu talamidatun katsir, banyak bisi murid. Wadata marratin, pada suatu hari ja'at ilaihi ummuh wa huwa fi athna'id daras. Jadi pas sidin ma'ajar, datang mama sidin, datang ke masjid misalnya, faqalat lahu qum ya Haywah, mengiau mama sidin, Haywah, mengiau misalnya dari masjid situ, nah di ujung situ mengiau Haywah, atau berisyarat misalnya kalau kita alqi syaira lid dajjaj, beri makani ayam kita belum diberi makani. Sidin lagi mengajar, murid banyak, mama sidin datang mengiau, ya Haywah, itu ayam belum dimakani, tolong diberi makani. Sidin lagi di pengajian, lalu apa nang sidin lakukan? Fala yatathaqalu wala yatabata'u, maka sidin kada merasa berat hati, kada berlambat-lambat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Langsung tulak memakani ingwan ayam. Itu ulama bahari itulah. Amun kita nak ada tahuan. Mudah-mudahan kita ini membaca kisah-kisah orang bahari tergugah hati sedikit. Kalau mau pintangan sini, nah kita husnul khatimah. Pintangan sini husnul khatimah. Bal yatrukut darsa, langsung meninggalkan pengajian. Ampun maaf para murid-murid, Allah subhanahu wa ta'ala alam, mama ulun mengiau, menyuruh ini sidin lah. Mudah-mudahan kita kawa dengan sebab belajar. Wa yubadiru ilam tithali amriha, dan bersegera untuk melaksanakan perintah mama. Jaka kita jaka kena-kena dulu ma'ena, habis akan dulu sapa parapat jam lagi. Maka tolong makani ayam. Bahasa kitanya jangan jangan kayak itu aja. Atau kan bahasanya, atau pian biisyarat dulu ulun keluar. Ini langsung ya Haywah qum alqi syaira lid dajjaj, beri makani ayam, belum diberi makani. Nah, tapi ulama bahari langsung sidin badiri, Allah subhanahu wa ta'ala a'lam, ampun maaf mama ulun mengiau menyuruh ini, kita stop dulu. Itu kisah daripada Syekh Haywah bin Syuraih. Cerita selanjutnya, wa minal barina aidan Dzar bin Umar al-Hamdani, yaitu sidin bernama Dzar bin Umar al-Hamdani. Wa min birrihi ba'abih, termasuk bentuk bakti sidin kepada kuitan sidin, kepada abah sidin, annahu ma masyaqattu ma'a abihi naharan, bahwasanya sidin kada berjalan lawan abah sidin di waktu siang
melainkan sidin berjalan berada di belakang. Jadi misalnya nih kita berjalan lawan abah, nih siang hari lah, bukan malam hari. Ketika di siang hari, sidin apabila berjalan lawan abah, sidin di belakang, kada mau di muka. Artinya niatan tadi kada hendak mendahului abah. Jadi abah di muka, sidin di belakang. Itu waktu siang. Wala masya ma'ahu lailan, dan ketika sidin berjalan di waktu malam lawan abah sidin, ini waktu malam, illa masya amamahu, berjalan di muka. Amun malam berjalan di muka, amun siang berjalan di belakang abah. Kalau malam di muka abah. Niatan sidin apa? Liyatalaqqa dunahul akhtar. Apabila di jalan itu ada batu, kan malam bahari, malam adalah kada setarang kita wayah ini. Artinya malam itu kada tahu ada batu kah, ada lobak kah, ada jalan becek kah. Malam kada melihat. Jadi aku nang badahulu ta calebok. Jadi aku nang badahulu tabrak batu. Jadi aku badahulu nang rigat. Jadi pas misalnya stop bah, stop. Di sini ada lobak nah ulun ta calobok nah, ulun ta calobok. Stop bah, nih ada rigat. Pian jangan lewat sini, lewat sebelah sana. Artinya sidin badahulu nang apabila ada sesuatu nang kada nyaman, sidin badahulu nang merasa. Itu baktinya orang bahari. Wala raqa satahan wa abuhu tahtahu, dan tidak naik misalnya sidin nih di jalanan ada jalanan menanjak, kada mau sidin badahulu. Artinya apa? Amun sidin jalan menanjak badahulu, maka abah tak ke bawah. Tak tinggi kita pada abah. Maka sidin bah pian badahulu, ulun di bawah. Kenapa? Ulun anak niat hendak berbakti. Itu di antara akhlak-akhlak para ulama dahulu. Kita mungkin hanya bisa membaca aja dulu. Akan tetapi mudah-mudahan sebab membaca ini kita tahu, oh ternyata birrul walidaini itu bukan sekedar hanya berbuat baik, tapi masih gambarannya itu bingung kayak apa gerang berbuat baik itu. Atau dicontohkan juga, jangan mengucap kata-kata kasar, itu aja nang tahu nah. Ternyata perkara-perkara yang terkadang tidak terpikirkan pun ternyata itu termasuk perkara uququl walidain. Akan tetapi dari situ kita melihat ternyata sebab yang kecil itu dapat mengakibatkan su'ul khatimah. Itu kita sebagai anak, mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan kita kawa berbakti pada kuitan. Amin amin ya rabbal alamin. Dan itu tadi dari jihad anak. Sekarang kita belajar nih, misalnya ulun sudah jadi kuitan. Sekarang dari jihad orang tua pulang. Kita nih kada kawa amun satu sisi aja nang bahimat, misalnya hendak mendapat birrul walidain, akan tetapi sisi satunya kada mendukung. Ada sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrih. Jadi Allah Ta'ala itu memberi rahmat kepada orang tua yang menolongi anaknya untuk berbuat baik kepada dirinya sendiri. Lalu bertakun sahabat, wa kaifa ya Rasulullah, bagaimana Rasulullah kami ini hendak berbuat baik kepada anak, di apa caranya? Jadi kata Rasulullah, yaqbalu ihsanahu, menerima kebaikannya. Artinya redo kita, inya berbuat baik kepada kita, redo. Amun ini seberataan seberataan kuitan, amun anak bagus ridho berataan, senang berataan, sejuk hati melihat. Tapi nang satunya nah, kata baginda Nabi, wa yatajawazu an isaatih, dan memaafkan
Yatajawazu itu fi'il mudhari, selalu memaafkan an isaatih, dari perbuatan buruk-buruknya. Tentulah kita sebagai kuitan, kita pernah merasa jadi anak. Kita pernah merasa jadi anak. Kawakah 100% inggih pun terus inggih. Seandainya inggih jua tah mendam dalam hati, ulun hendak ka ini bahai, ulun hendak ka ini maai. Lawas kelawasan tamandam tak keluar jua ai. Kada pas gara-gara sebab itu akhirnya kuitan jengkel. Maka Rasulullah mengajarkan kepada kita supaya nih kedua-duanya saling bantu membantu. Anak kawa berbakti, kuitan menolongi. Di mana caranya? Kok kurang lebih lawan anak. Kenapa? Kita merasa aja kada kawa 100% itu hendak aja pang 100% itu apa jar kuitan A, jar kuitan B. Kita kan pernah mengalami nih, seberataan orang tua pasti pernah menjadi anak. Lalu ketika kita menjadi anak itu kawa kita introspeksi, oh bahari aku gin lah pas jadi anak kada kawa juga 100% yang hendak. Ada toh bahasa kitanya tuh keinginan itu kada kawa 100% menyamakan 100% keinginan orang tua. Maka dari sinilah Rasulullah cerdasnya Sidin menganjurkan kepada orang tua wa yatajawazu an isaatih, sama-sama memaafkan. Artinya belajar kita kurang lebih lawan anak. Ini misalnya lah kuitan kada kurang lebih sedikit-sedikit anak salah neraka. Sedikit-sedikit salah. Ini yang himung siapa kira-kira? Iblis nang himung, syaitan yang himung. Bagus pian bagus. Neraka anak pian neraka ajar. Kada lapah-lapah lagi. Bakal kayak itu ya santai ya. Ulun jar iblis nih jar syaitan. Kada mengalihi aku, kada behimat lagi aku menyuruh jangan sembahyang. Abahnya seorang mendoakan neraka. Abahnya seorang menolongi inya masuk neraka. Kenapa? Karena kuitannya kada kurang lebih lawan anaknya. Artinya setan nih baapik tangan. Bagus. Lapang aku aja setan. Kada mahadang aku nang balalapah. Kuitannya seorang nah aku habui kuitannya. Sariki. Doakan nang ada baik. Doakan masuk neraka. Enak apa? Nah doakan masuk neraka. Rasakan situ masuk neraka itu. Gigit. Bahasanya tuh takkan lagi emosi. Maka baginda Nabi mengajarkan kepada kita supaya kurang lebih lawan anak. Ini sama-sama kita saling bantu membantu antara kuitan lawan anak. Anak berusaha untuk berbakti dan kuitan pun mengolahkan jalan supaya anak kawa berbakti, kawa mudah untuk berbakti. Kamu nakai hendak berbakti lawan aku nih kadang ngalih. Ayo kada bapak, kurang lebih aja. Ayo ha, insyaallah mama ridho aja, insyaallah abah ridho aja. Akhirnya kan mendengar itu termotivasi, himung anak kuitan. Maka kita pernah mendengar, amun hati itu himung, amun hati itu diumpamakan ceramah kayak guru sekumpul, anak itu apabila inya sedih, hatinya itu mengarucut. Artinya hendak masukkan sesuatu yang baik-baik itu mental berjauhan. Bakai apa pian orang sedih wal makan wal kada beliur. Kenapa? Sedih hati. Bawa guring lagi kada kawa guring aku jar tapi kirakan benar. Bawa ke pengajian maginnya guring aja kada karuan, makan aja kada karuan, disuruh ke pengajian maginnya kada hakun ke pengajian. Nah dari situ amun kita gembira hati himung tabuka tuh masukan yang bagus-bagus. Kita ke pengajian yuk, pas bener nah hati lapang nah, ayo kita tulakan nah. Wah apa? Habis asar, habis maghrib, ayo kita tulakan.
Ayo kita bersedekah ya. Hati himong. Ayo kita bersedekahan. Ayo kita mengaji. Ayo kita gawian-gawian baik itu tak mudah daripada waktu kita sedih. Artinya pikiran kita itu tapuntal sudah. Amun tapuntal di mapa hendak hal yang baik-baik masuk. Jadi di situ sama-sama kita mudah-mudahan kita bisi anak kita kurang lebih, dan mudah-mudahan kita sebagai anak mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan berbakti dengan sebab kita belajar. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Masya Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha apabila terdapat kesalahan baik dari segi ucapan ataupun tingkah laku. Semoga dosa-dosa kita, dosa-dosa orang tua kita, dan dosa seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Ta'ala berikan anugerah kepada kita istiqomah, hati yang ikhlas, istiqomah dalam kebaikan. Istiqomah dalam kebaikannya termasuk ya Allah mudah berbakti lawan kuitan, kada pamusangan, kada penyedihan, sehingga mudah maumpati, maikut melaksanakan yang namanya perintah pian ya Allah, berbakti kepada kuitan. Memang sulit lah, makanya itu Allah Ta'ala meletakkan nomor 2 setelah beribadah kepada Allah lalu berbakti, wabil walidaini ihsana. Artinya memang ini perkara yang sulit, tapi kita kada putus asa. Mudah-mudahan dengan sebab belajar Allah Ta'ala mudahkan istiqomah dalam kebaikan dan diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Dan sama-sama kita kelak nantinya dikumpulkan dengan orang tua kita, keluarga kita di surga Firdaus, masuk surganya kada ngalang-ngalang bigoiri hisab ya Allah. Artinya kada bahi hisapan, bukan amun kawa, berdoa ya Allah langsung masuk surga sekejap mata pas sudah bulik meninggal. Dengan berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahi Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali baiti wa ila ma nawa bihi salafun salih ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Ya Allah lana bis sa'adah wal khatimata bis syahadah. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن أحب وأحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.